Руль умне ӳсӗрле ларни, хӑвӑртлӑха ӳстерни тата водитель прависӗр ҫӳрени. Хальхинче сӑмах шыв ҫинчи правилӑсем пирки пырать. Кӑҫал кимӗ карап хуҫисем валли те ҫирӗп йӗрке йышӑннӑ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Пирӗн тӗп шыв магистралӗсен хумӗсене кастарса ҫӳрекенсем йышлах мар. Ҫапах та вӗсемшӗн те шыв ҫинчи правилӑсене пӑхӑнни ытлашши пулмӗ. Акӑ 2010-мӗш ҫулхи утӑ уйӑхӗсенче туристсене ярӑнтарнӑ чухне водитель тимсӗр пулнӑран кимӗрен тухса ӳкет. Телее, никам та шар курман. Ҫак видеора вара катерсем пӗр-пӗринпе ҫапӑннӑ хыҫҫӑн шыв ҫулӗ ҫинче уйрӑлса кайнӑ. Ҫак ӗҫ-пуҫ Атӑлта пулман. Анчах та ун йышши инкекрен никам та сыхланмасть. Унччен Шупашкарта шыв ҫинчи правилӑсене пӑхӑнман водительсене 300 тенкӗрен пуҫласа 1500 таран штраф тӳлеттернӗ. Пысӑк айӑпшӑн вара кимӗпе пыракансене икӗ ҫул таран шыв ҫинче техникӑпа ҫӳреме чарнӑ, прависене туртса илнӗ. Халӗ вара тӗп хуламӑрта Хусан ҫыранӗ текен вырӑнта штраф тӳлемелли ятарлӑ чарӑну туса хунӑ. Ҫак чарӑнӑва штурвал умне ӳсӗр ларнӑскерсен тата техникӑна регистрацилемен е удостоверенисӗр ҫӳрекен кимми карапӗсене килсе лартаҫҫӗ. Штраф чарӑнура техникӑна мӗн сӑлтавпа тытса чарнине тӗпчесе париччен тытӗҫ. Чарӑнура ларнӑ кимӗ карапшӑн водителӗн талӑкне 500 тенкӗ тӳлемелле пулӗ. Ҫавӑн пекех саккун тӑрӑх банан хурӑмлӑ кимӗпе тата гидроциклсемпе ярӑнакансен ҫынсен шыва кӗнӗ вырӑна 50 метртан ҫывӑха пыма юрамасть. Пӗлтӗр Шупашкарти пляжсенче видеокурав вырнаҫтарнӑ. Вӑл йӗрке пӑсакансене тытма пулӑшмашкӑн тивӗҫ. Унашкаллисене административлӑ майпа явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков.